vašim sinom Ljubišom, razvijete vašim blondama i vojnekima. Sada najmanje strane. Molim vas, neće ići, čekamo, vi to smiješ malo. Neću nas, ona. Moje zemlje ću se vratim nas, znači kure se vratim. Ajde došli, ajde kako da... Oti granta, ajde. Oni su na oruženi, njih. Idi bre slobodno, kaže. Ne laži, rekli.